Pok aja. Suud lantas. Aluh kita magamel. Suksma. Bingung penonton niku nya. Ngudiang pragina mara lekad milu-milu. Wah. Ledangang para penonton sareng sami sampun ledang rauh rame luar biasa, napi mawinan. Penonton membludak di luar perkiraan, apa makada karena gratis. Coba jangin tiket mangali kan. Ya, lu mau balik. Sinampura niki semeton titiang sareng sami para penonton. Jakti, tiang nak pragina mara di telun polih kesempatan sane mangkin titiang riki ngadeg ring ajeng ida dane semeton titiang sareng sami mengiringi para sesepuh, para legend Drama Gong begitu luar biasa, pahlawannya seni Bali. Ngiriang legendaris, ngiriang senior, mara kedriki tiang ba maciri, di tongos mapayas ba maciri. Baru macelep tiang tongos mapayas, wih, rame luar biasa. Parfumne len, JBU balsem. Jak bak di tongos mapayas, bak makaluk-kalukan dan tawang dah, wih, ada cucune mai. Ada okane mai, ada kompiangne mai. Takon tiang, "Pak, saking napi, Pak?" Pragina, "Nggih, tiang saking Bangli, tiang niki ngiringin reraman tiang." "Oh, Pak sira?" "Tiang cucune Yanu." "Oh, udah niki nggih, nginawang pingsan, tiang ngampilang gitu." Hebat. Liu nak matakon ken tiang mapan tiang nak lekad di Bangli, Bangli identik dengan drama gong. Liu matakon ken tiang, "Blauk." Blauk adan tiang. Liu nak matakon, "Blauk, draman bubar, seken draman bubar?" Sautin tiang. Tiang tegas masaut, "Drama sing bubar, ngalih sing ada." Sira uning berkat acara niki wenten sing alih tunggil odalan napi adnyanya jag rereh drama. Para sesepuh tiang tan ya maan penghargaan, polih jinah, mafoto, ngenah di surat kabar, ngenah di media sosial, tan nika makada seger. Napi makada seger para panglingsir tiange? Prasida mangkin berkarya riki ring semeton titiang sareng sami, nika makada umurnya sehat. Yakti, jaman jani nak berubah, kasal bang, suling sedih, kiap penontone. Titi lulit, ya ampun. Pidan ada suling sedih, penontone ngeling milu siksikan. Waktu ni tiang di Penglipuran, panak tiang ajak tiang mabalik. Bang tawang kengken drama gong. Mara mau nyunyi suling, ih, lulit. Ngeling putine, kedek panak tiang. Bapak itu menangis bohong-bohongan. Panak bangsat. Jadi, cara tiang ba ngelah jelakone perak. Rara. Cewek. Petruk tu ne uyut. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Ini bapaknya. Abian senter. Mainang, Dek, mainang, Dek. Mainang, Dek, mik. Né grogi ngigel tumben. Sing nyalang. Kapa-kapa luas. Kano kapa ngalih sing ada. Boya kapa ngigel, jani mumpung ngigel ini. Boya tawang grogi tumben ngigel, né ngujang ngigel nganggon kaos kaki ngenah. Kén kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudnya kan? Cai gelem matan ciné usak. Ngujang cang gelem engkén? Ya sing matan ciné usak, ada kulit batis orang cikos. Oh, kulit. Nah, ngomong ci mumpung hidup. Sing, Kadén nak kaos kaki, ujang kaos kaki misi kuku. Nah, cang matakon kén cai. Engkén? Cang saja selem. Mula selem nyén sing nawang. Masa putih orang to artiné memfitnah artiné. Nah, cang matakon kén cai. Engkén? Kén saktiané selem kéné putih? Jelas saktiané putih, putihné suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing gugun cang. Engkén? Nu saktiané selem. Adi bani depan umum ci ngorang selem sakti? Bukti menyatakan. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majunang taluh putih. Men? Yén siap putih, nyidang majunang taluh selem. Amah ya. Cang pragina di Bali tampil sepur kan, sing kan. Adi bisa kéto? Di Bali tadi ada sepur. Wayah. Ngoyong, ngoyong. Ngenah pragina wayah, katos kulit. Ya. Ngudiang dong, ngudiang, ngudiang. HP-né munyi. Né pragina sombong, ada nak pragina ngangkat HP dengan kalangan ada sombong. Di kalangané, bela di kalangané anu. Jangan mati deh timpalé. Tulung. Bah. Nah, angkat nih. Angkat. Engkén sih? Om Swastiastu. Ah? Ah? Udah masih ngocok, kata nak engkén. Adi sing ada ginjal ini. Sing ada sinyal. Ah? Sinyal. Oh. Lu ginjal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang perak niki nggih, drama lawas. Eh, orang cacam milu. Peta kan, Ci? Nggih, nggih. Niki wénten jagi penerus, generasi penerus sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, cang ramé nonton duaning drama sampun lawas, ané betuah kaé imang ke dalam puri milu kénten. Nggih, nggih. Cang, akéh nonton masyarakat masih rindu dengan drama gong, kénten. Nggih. Maaf, nyén né. Ini lemah peler, lem. Né mau ngelak-ngelakin ati, dia sénter, ngigel dia sénter, de beloge, dengan depan umum lem lengah. Oke. Ada HP hidup, angkat malu, becik Om Swastiastu, yén ba tawang bareng ngomong. Nembur liung ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki? Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk, Nyai. Awak jeneng kakah cara dongkang, mama. Adi cai répot. Engkén? Anak cang lakuran anu. Engkén, Mak? Mama konén pupuk. Hah? Engkén, Mak? Ih, murah. Sing ada mulih. Mak, Mak, alih malu, pedalem ya nyanannya ya ke mulih nyan atu, Mak. Kalau di diana ya, Mak. Eh, ra, ra, ra. I Ngurah to cucu ciné apa panak ci? Ci. Man? Cicing cang. Jelema sombong. Oh, ci. Oh, cicing ciné. I Ngurah. Kurenan ciné. I Jantuk. Tadi longan adan kuluk kan kurenan. Beda ya. Oh, kurenan ci Jantuk. Jantuk. Kuluké Ngurah. Ngurah. Makecing ngubuh bangkung. Ngubuh. Nyén adané? Déwi. Bangkung Déwi. Engkén, Mak? Nah, maksud ngayah kan mulih ngléklék ke kafe. Nyén ngubuh barang rongsokan. Takonin ba mama engkén. Mak. Ba mama. Mama lu, Mak, dong anca papa. Mama sing maem nyanan kumat penyakit mama nyang. Sakit mah gitu. Sakit mama. Engkén, Mak? Darang nasi. Ujang to takonang. To bé gerangé beten kekebé, Mak. Lemu ngawag, lemu ngawag. Ada mama ngaba bé gerang. Coba kejang mama ngambil bé tutu. Engkén, Mak? Nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Nah. Semoga mimpi yang indah. Eh, salam cium, Mak. Mak. Iya, ning orto rago nelek ning. Halo. Hah? Ngene. Iya. Lemu sing ngelak etika, estetika harus ngelah di pragina, ngawag ada dengkik-dengkik di depan umum ngangkat HP. Leh. Alusang. Si alusang. Nah, alus bisa, cang. Oh. Rengas bisa. Bang alus. Woi, sing ya alus kéto maksud cang, jelema lah. Bakal beli, cang. Ya. Oh, cekan ada. Swastiastu. Om Swastiastu. Adi buat meneci ada hujan. Halo. Swastiastu. Adi sing masaut? HP mati né. Sangkal ci da ngugu HP. Jelema ngawag HP mati jak ngorta. Sangkal mani-mani da ngugu HP, tawang ci HP. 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 Inggih. Harapan palsu. Jani kéné né. Artiné né kan ajang reunian. Reunian para sesepuh, para legendaris konyang turun gunung, makanya antusias luar biasa. Kau ini balik sih. Oyong alus dini. Yang okin. Nah, nah. Dramané mula kéné-kéné, benang-benang kéné ngoyong. Hah? Dadi cang ditu ngoyong tadi. Yén ditu, yén sing benang kan pungit itu lakon. Oh, pragina mara ibi. Padahal duasa ngaben bulan Agustus nak belewat. Nang udang tabuh menék bia, Bang. Boya tawang né pesu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngelét-lét pragina tua angklung gamelan. Né pragina soléh, da ya milin san tabuh. Apa ya gamelan daripada Cang dadi pragina. Nggih. Sing memilin tabuh. Men ngudiang pada tabuh cek igelang ya bedik ibu né, nggih. Igelang tabuh, tabuh apa to? Ané mara to? Hah? Tabuh angklung bejelas. Tabuh angklung? Benar. Yén angklung tabuh apa? Tabuh bangké. Yén bangkéné tabuh anggo ben angklungé kéngkén pantesné. Men harus ngigel. Ngigel. Men ci pragina. Mabalik calonarang. Sai dibi cang ngigel calonarang. Nggih. Dibi calonarang men kéngkén bangkéné. Ngigel tegeno kén masyarakaté. Bang sing pelih dalam penampilan kita terhadap masyarakat publik pencinta drama gong. Mané puan, don nampilang drama legend nah. Man? Calonarang adang. Kan gong bangsat ibu. Anda tidak senang dengan saya. Jangan demikian. Berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Ngelek-lek angklung, berarti ngadakang pragina kengelan bangké to. Saya menang kengkeng. Sing ya kéto. Man? Nak onyang ida daniné kangen. Kangen kan? Kangen kenci. Makané rauh, mara gén tongos payas, mara teka. Wih, ibu-ibuké konyang aba api, Pedro, foto. Terus aja. Ada ibu-ibu baju pink uling di kapal. Oh, video amat, aduh. Duh, Kak Pedro tumbén tepuk nu, hidup kan pematir. Pedro. Men. Engkén? Kadéna pemati. Pemati. Makané kesiap, kadéna atmené main né. Yén cang ketemu tekén penonton, pencinta drama gong legend, sing jatmané kenyataannya, saya masih mohon doanya semua pada para penonton, biar panjang umur. Bisa ketemu malam ini, jeng orang atmu. Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu kéto, ibu sing ada ngomong kéto, cai ngomong. Wah, bungut traktor, bedikin ngomong tuh. Dong yang masalah. Apa, Gen? Penangklung? Men, ini timpal cang ini. Timpal. Men setia kawan. Setia kawan. Wih, yén sing ada legend-legend nyén mendidik cang uli pidan. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Benar. Benar, cai. Cang ngerti kén cai. Cai jelema lekad di Telun, Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda, tapi jangan demikian sama orang tua. Mara léklék nak tua, ini aget nih. Nyén kadén panitiané sing tawang. Tumbén, wéh, PKB sing taén tampil, cang tumbén jani, wéh. Iring drama gong, sisan-sisané jani idup. Tampil. Artinya optimis Pétruk ke depannya dramané kal bangkit. Pasti. Oh, bangkit karena? Pasti bangkit. Tapi ada petakon, Jang. Apa? Kayang dramané bangkit, ci nu idup? Ngatu kan sing bani nyawab. Makané matakon kencang. Yang bani, hah? Melang ke gong. Hah? Ke gong melang yang dukunglah orang tua. Biar lestari dalam penampilan. Dong angklung gamelan. Berarti Anda tidak setuju? Setuju lah tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung dadi gamelan, yén ci dot, karena ci sebet cang. Hah? Gamelan angklung, Calonarang mani puan, dot drama. Woi. Legend ada drama, lah drama-drama ni sisan-sisan idup. Wah. Ya Calonarang ada. Udah masih Calonarang. Cang sing sebet. Saya takut. Alih. Liak abian kapas. Liak Sanur. Waduh. Aku udah liak. Wah, ada punya nih. Sing ja punya. Man? Orang punya, nak tua ngomong. Marah. Mumpung kesempatan tampil, jani pengedang penelah, cangé dadi pragina. Undang cang liak, aku udah liak. Dong orang liak mara melajah, mai jani. Amah i Pétruk. Ampura pamedek, he. Ampunang tiang niki kamu makta sesabukan ten wénten. Tiang jelema Bangli jak kamu molos kén pang taén pok amah ke liak. Ya kali, aku udah ada liak. Tantang mai jani. Ngayah cang di Art Center pang taén amah liak pok. Sing ya amah liak, kadén ci blog-blog liak Denpasar, kadén blog-blog liak abian kapas. Aduh, aduh. Duag-duag liak, yén main sekan liak sing ci amah cang amah. Cai amah? Man. Liak lengeh. Nyén kal ngamah kéné kulit keriput isi bedik. Ngalas amah. Mai liak cang amah. Nyén ngundang? Ci. Cang ngundang? Man. Liak pengeng to. Pengeng nggih. Sing ngundang ané sing ngundang amah. Ya mula saja liak wanén. Penelah titiang ampura ring pamedek sareng sami. Sané nonton wenginé mangkin. Mangkin malem polih kacunduk matimbang wirasa ring déwa titiang, penelah titiang dadi jelema. Cekalih. Liak Badung, liak Denpasar. Waduh. Mai jani, amah i Pétruk. Harus jani mai. Harus jani. Adi sejani ini? Bani mai liaké. Engkén? Amuné ramé né. Sing. Yén cang di ramé né bani ngundang di Sungai Ampura. Ini sing nawang unduk, kéné bang ujang ke mengundang liak drama gong. Nah, ngawag. Né yang kéto tu ngundang. Eh, penabuh melajah mani puanan. De penabuh beliau. Cuman? Anak sebenarnya kehidupan di dunia aja kehidupan di kala di dunia nak patuh. Patuh, eh? Contoh. Contoh. Yang di kehidupan dini, di gumi ini demen magambar. Sekala. Di sekala. Bener. Di kedituan ini demen magambar. Ini sekala. Ah, yang jelema pas jelema nu hidup demen ngigel, di sebenarnya sing nu di kala dituan nak ngigel masih. Bola apa-apaan to? Bener, pemain drama kéto masih. Kira-kira? Dini ngigel drama, bendan sing du ngigel drama. Pasti to. Oh, contoh waktu Contoh. Karya gedé di dalam puri. Nah, coba. Makejaran karya. Hah? Wih, konyang pemain drama ini di jeroan ngigel drama ngantorang ayah. Biasa to. Wah, ini bobo melinggih konyang. Almarhum sugra titiang. Gangsar gingsir di jeroan. Gangsar gingsir. Di jeroan. Dadap. Ayo. Gila, Ubung Batu Karu. Nah, tuh. Bo MPR. MPR. Merajapati. Konyang. Macam kejang. Gangsar gingsir. Gangsar gingsir. Dadap kiul. Dadap kiul. Konyang. Bener. Dolar pasangané I Pétruk. I Dolar ngeling sigsigan di jaba dalam puriné karena sing ada ajaka ngigel. Pang sing sebet ngelah nyama, pang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ke dalam puri. Mara sekan matimpal. Tuh. Amen ngeling nak mata pesu yéh, cing ujang bungut pesu yéh. Sing ada ganjel. Inggih. Para penonton sareng sami pinih untat mangkin titiang matur, mangkin polih. Sané pinih untat mangkin santen polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah ngaturang pangenang kayun. Bénjang titiang berangkat ke dalam puri. Lédang ampurayang, menawi wénten atur titiang, laksanan titiang sané sampun lintang, ampurayang banget. Sampunang punika anggéna suk sekel ring kayun. Nyak mati to. Nyak, ujang sing. Men apa idin cing? Cang sing ide apa? Cang mati, pragat mati, pang sing cang meratin nyama. Sing, cang ajin ci uling pidan masa sing idin apa? Sing, cang sing ide apa? Nah, pang luung pajalan. Kalau pang luung pajalan cangé. Hah? Luas cang ke dalam puri, pang sing paling pajalan cangé. Tulung atuang cang kemunah. Engkén mendep. Ilmu beler. Ada gitu? Ujang ci mati majakan, ci mati mati gén. Yén cang umpama mati, kan di dalam puri paling kéweh matén cang. Yén ci sebenarnya berpikir ci nak aluh mati. Tinggal mati gén, karena di dalam puri ci ngerah orang dalam ditu. Waduh, ngurusang situ begini mati gén. Wah, akhirnya mara teka mai, Truk. Yén cang nyén tawang cang. Dolar ci lah timpal, Dadap Kiul ci, konyang ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati Anda anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Pang sing mai penampilan bena drama gong legend, ngaé masalah, cang mati majakan, cai ngajakang cang, paingalan bangka, kéngkén kena cai. Pang sing ada ngeligadin pajalan cai ni. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apapun semaunya. Pang sing awak nak tua ngomong, da pelih kacang. Anak-anak muda lahir belakangan boleh aja. Inggih. Inggih, ada cin. Jak cai jaga. Apa kan jaga? Ketemu jadi drama lansia. Sing, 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 sing. Ngajak nyamuk ya kan? Apa ujung iki? Ujung bakal. Cang ada kamu pang mati. Nih. Blauk. Blauk. Jelema bener tuh. Ada pang ada kamu mati nih. Eh, nak metakon kan? Metakon. Apa yang metakon berarti ngadakan mendoakan sampai kan bakal. Orang siap. Udah siapa yang itu? Eh, ngoyo, ngoyo. Ngoyo, hei. Woi, woi, ngoyo, ngoyo. Ini madannya wewidangan Gunung Kawi. Oh, manut kadi, apa seni bawing. Ini tongos bapané, padukuhan bapané madan Dukuh Ampel Gading. Ampel Gading. Ampel Gading. Bapa ya, bapa Dukuh Kilari. Mai bagus, iya, Pak. Atur nang mai bagus. Né Madé nyén? Madé Mudita. Madé Mudita. Lénan pintu ada buin nyén. Nyama anak, tiang anggo timpal. Oh, timpal. Anggo timpal. Tiang mapisaga, mapisaga sareng Madé. Nah. Nah, yén dia munculné ada nyén bekelinga barang yén apa kapining bapa. Niki wénten sampai groh di dalam. madan Madé Mudita. Patut, patut. Papan ceningé nyén? Ampun, tiang. Nah, Pan Mudita kénten tiang yén lali sik madéné Pan Mudita, Pan Mudita kénten tiang. Sing orina pidan adané, sing orina. Sing orina. Sing dadi nenakon adan-adan nak tua pidan. Tulah nyén, tulah, tulah. Don dados. Ning ja pianak ya né. I Madé Keti. Né mula bapa i bidan. Cening, cening. Bapak, gising, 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 Bang. Bapak, Bapak dulu. Loh, gising, gising. Nyamané, nyamané, nyamané. Nyamané kan nyamané. Oh. Anu, kan nyamané. Gede subané bapa ni. Tengiling. Munyi ni Beli Madé Mudita. Ada, ada rahasia. Uling memeli. Pasti ada rahasia. Tur maning di subané. Nyihnayang bungkung buka kéné. Dong ngudiang dadi bapa melénan sebeng. Cara anak kesedihan dadi bapa pelengan buka jani, Pong. Nggih, Bapak, ning ya Madé Kerti suba ilang. Sampun. Kéné, Mbok. Kendi di penting. Kéné, Pong. Lahang bayuné. Ingat, ingat, ingat. Lahang bayuné. Ingat, ingat, ingat. Tegang ragan bapa né, Pong. Tegang bayu. Tiang bapa. Luh Kusuma Sari. Tiang bapa. Cening Mudita. Cening sujatiné manyama adi Sep Awai. Oh, manyama. San. Oh, bener, bener. Oh. Bapané kudu bapané manyama. Né té dadiné tiang ngajak I Beli Madé Mudita. Tuah mamisan kéto bapa. Undukné kéné. Ipidan bapa nak masih idup bapané ditu di Memeling. Nggih. Ngelah bapa adi besik né madan I Madé Kerti. Bapa suba mapatukuranan ngelah pianak. Muani dugas ento méh mara matuuh duang tiban. Adin bapané Madé Kerti masih suba ngelah umah, ngelah pianak luh abesik. Nggih. Matuuh apa adané kirang langkung ban bapa ngrosang, nggih, dados atiban. Nggih. Ditu bapa polih pawisik, apang bapa nangun wanaprasta. Papadukuhan. Mapan sing dadi tambakin pawisik kéné kapin bapa ditu, nggih, bapa paorahan kapin adin bapa. Nggih. Lian kénkén keneh yané adin bapané Madé Kerti. Nggih. Cutet pianak bapané né muani, ya nagih nganggon pianak. Ajaka di désa. Pianak yané luh toné né mara matuuh atiban, serahanga kapin bapa. Nggih. Dadiné, sugra titiang masila ngagané, nak alit lan durung ngencang, nah. Nah, itulah undukné dugasé 30 tiban beli. Wah. Bapa, disubané tiang ningeh tutur bapané buka akéto. Dadi kaselengagan saja tiang, Bapa. Dadiné, tiang né tusing ja pianak bapané ban bapa ngrupaka, Bapa. Pianak bapa ban ngrupaka, nggih. Diapin sing pianak bapa ban ngrupaka, adin bapané to I Madé Kerti nyén. Kadén ajak bapa madandanan bol kadén. Bapa, kéwalané sebetang tiang pelengan buka jani. Sing ja ulian nyén. Tiang bapané ngupakira. Yadiastun tiang tusing buah basang bapané. Nggih. Kéwalané sebetang tiang. Dong suba tiang tusing nawang kénkén warnan bapan tiangé, Bapa. Tiang sing maan nyak upang bakti kapining bapan tiangé. Né suba liwat, da tuingetang cening. Mapan iraga dadi manusa, makejang ajak mabekel mati. Maluan yadian duriné. Jani pamekasné sing né diaup polih. Mumpung Ida Sang Hyang Parama Kawi suéca kapin bapa, kapin cening, cening. Nggih. Prasida ketemu di dini, nggih. Jani uli dini, mabuaka makeneh. Yén keneh-kenehang tiang, nyén sing kangen di tamengan jani ba suling cenik. Oké, to undukné né situ. Tiang masih sebet kena. Jani mara ya, nyak. Kéto masih bapa. Mara tatas. Yén moné kadi rasa gedé yasan bapané kéto masih mémé. Mupa kira tiang kanti bajang buka jani. Apa men bakal anggon tiang walesang mémé bapa? Sing sandang nyening, sing sandang to raosang. Raosang kéto lantangang dadi raos kaitungan cening. Ya majalan. Apa ya ada Ida Sang Hyang Parama Kawi, sinah Ida lakar ngenikin. Ngaksi. Nah, jani kéné. Yang né raosang kang lantang. Nggih. Nyanan di padukuhan ditu bin maraos-raosan. Nggih. Pidan. Nggih, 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 kénten ampun, titiang ampun dot kan kopi niki. Pidan ba majalan. Anu, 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 anu. Nggih. Ya. Nggih, pidan ci ba majalan. Nggih. Wis joh apa jalan? Kudang meter kadén kelod. Wénten. Lun, ling pidan, ling pidan. Tiang raina. Oh. Apa buin kéto? Sinah ya belin ceningé. Dedaharné suba tuang, jani kema ajak ka perantenan. Nah, to mara pas. Lén nasi tiap lain bonyong. Nah, jadi, Pak. Ini suba nongos. Lakar pamrajan. Matur apa adané parama suksma ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Prasida ketemu kapin pianak, pianak. Ulian bojong rana. Tunas icang kala titiang pang makelem tiang nu idup. Mara tawang wilayahnya. Riwayat. Nggih. Wilayah. Wéh, wéh, mai, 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 mai. Surat ayo. Adé, ya. Jalan jani simpang. Jadi nara nak baris berbaris, oh. Pawai. Nara nak pawai, oh. Jadi pulang. Dong masih asal musik. Ayo. Ayo. Oke. Oke. Aéng ges nua. Hah? Nyén kadén gemelang to. Nyén puak, do lawan. Lah ngudiang-ngudiang ci semangetan, ha? Miaga, mesti yang miaga masalah bangké. Bangké nyén, bangké nyén ya gede. Bangkén pindah, bangkén jelema. Perak lengeh. Pétruk ada mati, sing nyak harus ngelah inisiatif. Pétruk sing nyak mati, perak mati. Cang mati. Cang dari orang-orang dalam itu. Mara cai tua nia. Jep pengci cai banci pangénggal mati. Hah? Pembaruan mana, Pi? Yén juang bener né, di subané omoni, jani cai ajak gelak, ajak bener. Iya. Bener né. Ajak ajak liang, kena ké. Hah? Jam misi ring kéné, ring kéto. Iya, belajar. Kéngkén carané. Banyak liang. Deng ai uyut, deng ai biota. Puniki kanggo. Wah. Hah? Adi ka aku kéngkén. Genep sen, ini, sepolone nah. Kanggo geranyam uli babakan. Rama sing dadi muka rahasia, oh. Mangku, mangku. Mangku. Maaf ya, Pak Mangku. Yén sing deh. Cai mula uli cerik. Ngempu satmaka bener. Nggih. Jep ni kepelek dasé kangin makaon, ah. Duh, dah ke bener kéto, nah. To, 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 munyi to, ba munyi to. Kéné nak benehné. Yén ba cara munyin beneh ajak Pétruk mara, gaé liangé, gaé keneh pang nyak bagia, pang nyak luung, makelo ba idup. Jak kenyem mangkin iba. Kalau gelem sanget kenyem. Ah, ada makenyem iba. Nyak, makelo di balé né, oyong. Dara, misalnya ngigel drama, pemain dramané bedak, dadi ngalih yéh ke belakang. Nih, ya, kamu. Bedak, cang bedak. Bedak. Kolam sendiri. Dadi, dadi. Oh, nah, nah, nah. Kéné ya, beneh né, cai ajak Pétruk. Yang. Yén kéné unduk beneh bang jani, kéngkén beneh né. Nah, ibur. Sing ngalih pang liang keneh beneh né. Bediké ngaé uyut, bediké ngaé masalah. Nah, tuh, pang nyak aman, tentram, damai bumi Bali né. Cai perak ngelah kelebihan. Tolong jangan sok ego. Cang ngelah kekurangan. Saya terima dengan lapang dada. Apa syarat Anda? Oke, saya terima. Tuh, pang kéto, Bo. Ya, tuni ki ngomong kéto, ki puan, bocah ngomong. Jani kéné. Nggih. Iki makale. Yén mula batin ciné kén murub kén beneh. Nggih. Jani kéné. Ibur beneh jani. Gampang. Ayo, malam minggu, malam minggu untuk libur gampang. Besok kan minggu libur. Eh, ngibur, ngibur, libur, ngibur. Ngibur sama aja. Malam minggu kan. Gending-gending, tau. Magending, magending. Banyak liang, kedah kan, tau. Gampang. Nah, nah, nah. Nah, tegarin. Malam minggu, malam minggu. Adi jangan ngeras kéto, Adi. Bisa sih magending, Di. Wah, lawak kan. Né lawan. Kadang sing bisa penyanyi. Bléng, penyanyi. Ini Agus, Pirato. Nyén nguruka. Pirato, Wirato. Hah? Pirato. Nah, yang penting kan bong orang. Pirato tuh nak atmo tuh orang ci. Nah, ini magending Bléléng, eh? Lembut saja, aja bisa sih magending nih. Béh. Tegareng, tegareng ya nih. Malam minggu, malam yang Sing kéto. Sing man? Kéné. Oh, mriki ki kal kelih kelih. Nah, sing kéto, sing gending malam minggu ya. Oh, kéné. Sing ngaji dua gen tawang sih, sing bisa sih. Siap, siap. Magending. Malam minggu. Magending. Malam minggu gending, Kang. Oh, malam minggu. Ah, oke, jejak malam. Malam minggu, malam yang panjang. Nah, tuh, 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 mara, bedingah ci, tuh, bedingah ci. Kawan. Malam minggu, malam yang panjang. Ah, tuh, Bo. Tuh kan tawang. Nah, mungkin ya tawang untungnya kawan. Nah, jadi kéné nah. Nggih. Cai ada dadub, Pétruk ada perak. Nggih. Yén ci sing bisa, tinggal lagi banci. Nggih. Da ci ngugul-ngugul. Oh, ngédan. Nah, yén ba bisa, lanjut, ah. Sanget teng dadi, Bo. Oke, satu, dua, tiga. Nget. Malam minggu, malam yang panjang, buat aja pacaran. Pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Wéh, tetadan budaya ni, suba daya ni. Mosing ci bisa. Nak bener nung ingat-ingat tadi pidan nak kéto, nak. Kenal di jalan Jenderal Sudirman. Kéto, nak kéjak. Nggih, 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 nggih. Awak jojak Gatot Subroto. Orang tinggal di mana? Nggih. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia buat pacaran. Singkatan kata, senang kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Mati onyangan meluap laut. Tsunami. Jak sajan makita jak nguap dah bungut nah. Belore dia sing bisa bener tengilang ibu eh. Eh, Ruk, Ruk, babang cang mabalih kena. Karena pas ada lagu ni cang pun lekat. Oh, tuh, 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 tuh. Kéto merasa ya sing bisa tengilang ibu ane mabalih kan lagi. Kok pelih nih kok. Dugas ada laguné, lekadang bayu. Apa lekadang bayu? Pidan, adi sing gaé nak. Kan cai ngelah panak to. Iya, ja kangguang, Iban. Kangguang, Iban. Waduh, ya. Yén sing aku enak ke panak. Iya, panak siapa? Iya, dan robak sami. Titiang sampun madué waris seniman drama gong satu-satunya anak titiang nomor 2 Blauk. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajeg Bali, kénten panguné. Wéh, lima wéh. Genit, genit. Eh, aman genit Dori apa Dori? Di depan lah, di kamera liu. Tapi tukang kamerané genit di néné ada di néné angkasa. Itu tukang kamera belum. Yang pesan jelema, eh. Lanjut, ya. Lanjut, kéngkén, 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 eh. Jatuh cinta Ayuta. Ah, jatuh cinta. Ah, tuh, tuh. Jatuh cinta Ayuta, tanggal 1 Ayutu, tuan aji ayu ji, jina bolong ayu long, longan semat ayu mat, mata sera ayu ro, roko kretek ayu tek, tekor bubuk ayu bo, bubuk. Geni nén nasi bungutan ah. Sajan pesan, adi kema lakuang gendingé, belum nyak ngantun jeb. Iya, Ratu. Ampunang kénten apa bapan tiangé kéné, Mas. Akuin ci di bapan ci. Oh, iya sing akuin ci. Panak, ah. Oh, kénten. Kan? Ya, nah, gini, gini, gini. Ci hujan enggak? Iya. Yén dadi ban keneh jam kita sing nanyuk dasé. Jam genep ada. Misi jeg elah ci ngejer-ngejer batis ci. Né nang suéca Widiri banyak idup. Makelo wayan itu kepelengan nasi. Wéh. Adi makelo dipelengan. Nyén tunasin ci rayunan siapa ajengan? Nyén kang ngamah, ngamah bener sai-sai. Apa sing ngejo makelo ngamah-ngamah? Mleb senggol. Dari jani, ayam geprek. Mana capcay. Ayam geprek capcay. Men pis bong lah. Aing. Ai, yén sing bener ke banci pipis né, dija cekang lepis. Wah. Sing bener ngomong ci lepis. Sing mondo cai bos ai. Bangun, bangun. Orén jani. Yén bawa ada tegak ai boy-boy sing sedang bangun. Kénten. Eh, kenang bentikin nama arak kan. Ya, yang kan ngikutin bagaimana perkembangan zaman sekarang. Yang biar orang tua, tapi anak muda bisa minum, saya ikuti. Boleh nggak tuh? Sing. Pang sing tiang mak cai betul gitu. Cai nyenumpel ka amah nih. Itu ada deh budaya tolong tuh. Budaya. Arak tuh, bas. Arak ada. Bas. Berarti punya. Leng. Ah, mara minum liu. Sing jangan, oh, makanya orang yang punya. Punya, ci mau jalan masih ngidang. Eh, mata pengang kan. Sing masalah tapi yang ukuran. Ya, jadi gini nah. Enggak, enggak, jalan enggak. Pakai pun api bakal. Kéné jani ban. No? Yén keneh-kenehan bener sing ada. Betul. Yén alih mula kawirian keneh, kawirian unduk ke dini. Kasugihan. Ah, kasugihan besing. Karang Buncing, sing kalah. Sing ada nyanang padé. Sing ada. Dini di Karang Buncing. Kéwala ada di Sebeteng bener. Wadah, apa lo? Ni jani unduk cara idup pang nyak pragat. Né madan ngelah somah, ngelah kurenan. Oh. Kéwala bener sing bisa bener kal ngelengkara, ngelemas sing nak luh. Mapan keneh jeg suba sugih dogén, ngungkulin keneh bener né. Nggih, apa napi? Jadi kéné ban. Nggih. Pang élah, pang sing ngelemas sing nak luh. Nggih. Pang nak luh bakat, nggih. Jangkutin sing kanti ngalih kema mai nganggurin bin. Jak halo. Jani aji kali anu guru kok tagihan jani. Guru, nah. Makanya kene. Ah, tagihan jani guna-guna pengasih, pangaluh kali naluh sing bisa ngerawat. Eh, dong alih pengasih, men pengasih. Menapa? Pengaran cemara sing. Menapa? Acan tepuk. Rayu, kalau tidak perkosa. Hei, do memperkosa, Hah? Nguruk alam mangkale gitu. Oh, gitu? Bogolan asing kan? Oh, gitu? Nggih, makanya ampun api yo. Ayo jadi alih biang bener. Oh, iya. Ah, alih biang bener malu. Nggih. Ajak mapitung malu, yén bo sarat. biang lu, bener gak ngerti? Oh, nggih, dua. Nah, jalan, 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 jalan. Nggih, nggih. Jadi, banyak. Oh, masuk aja.